Ini dia vacuum cleaner 3-in-1 yang paling bestseller. Gak cuma buat kotoran kering, tapi juga bisa untuk kotoran basah. Karena vacuum cleaner 3-in-1 Ikame sudah memiliki inovasi terbaru dan paling canggih dengan fitur wet, dry and blow. Bisa untuk menyedot kotoran kering, kotoran basah, maupun meniup. Gak cuma itu, vacuum ini juga telah dilengkapi HEPA filter yang aman jika dicuci dengan air. Dan kamu gak perlu khawatir, karena vacuum ini telah bergaransi selama 12 bulan dari PT Ikame Indonesia. Jadi gimana? Masih mau beli vacuum cleaner murahan yang cepat banget rusaknya itu? Ganti sekarang dengan vacuum cleaner dari Ikame.